Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Walaqad ataina lan teman-teman paring ingsun Luqman ing Luqman. Tak paringi al hikmata ing hikmah. Hikmah niku keputusan hukum sing bener ing hikmah. Tapi zaman akhir manane kiai hikmah niku kiai dukun. Niku mun salah kaprah sembrono niku napa? Sembrono. Allah sifate hakim. Hakim niku ahli ngekeki hukum sing bener. Nek hikmah maknane dukun niku bahaya. Kiai ahli hikmah maknane ahli napa? Kriminal mana nih mino? Minha itu setengah sangi hikmah al ilmu tapi ilmu itu ngerteni hukum sak mesti ini itu jenis ilmu. Wadianatulan solai beragama, dianah itu beragama secara baik. Wal isobatulan bener fil qawli dalam pengucapan. Wahikamuhu dari piro-piro kata mutiarani hikmah itu jamak hikam jamak hikmah. Ana kitab hikam nih. Wahikamuhu utawi piro-piro kalimat mutiarane sinten Luqman iku kasiratun akeh maksuratun tur iso denukil maksudnya akeh lan ternukil maksudnya teriwayatkan terus saiki terdokumentasi karena ana sapa Luqman iku yufti iku ifta sapa Luqman qabla bi sati Daud sedurunge kautus Nabi Daud. Wa adrokan menangi sapa Luqman bisa tahu ing kautuse Daud. Dadi Sayyid Luqman Hakim niku periode sedurunge Nabi Daud sampai menangi sinten Nabi Daud. Ya dadi mulane kata ulama sing meyakini Luqman mboten nabi. Senajan to pinter ahli hikmah mboten nabi. Iki yang ajam wis ajam tukang ngangon wedhus gak ganteng, gak pati ganteng Luqman. Bareng Nabi akhir Nabi Dawud wonten, dekne langsung ninggal jadi pemimpin. Pak Khodalan ngalap sapa Luqman anhu saking Nabi Dawud al ilma ing ilmu. Wa taro kalan ninggal sapa Luqman ninggal al futya ing memberi fatwa. Nunjukno nak teori ulama bener umpama Luqman itu nabi kan datangnya Nabi Dawud tidak memahjubkan dia karena dia ada nabi apapun pintere Nabi Dawud teko langsung dekne napa ngaji dan meninggalkan napa fatwa ini jelas ya, mereka kalah kelas tetap. Wa qala lan dawa sapa Luqman fi dzalika ing dalam masalah mengkono-mengkono akhdihi al ilma wa tarkihi al futya. Dawe ala aktafi idza kufitu. Ala aktafi ana ta ora ngalap cukup ingsun idza kufitu nalikane den paringi cukup sapa ingsun. Manane aku fatwa iku mergo dibutuhna masyarakat. Saiki ana rasul, ana nabi sing luwih ahli wis tak anggap cukup. Jadi aku menganggap cukup nek ditakdir dicukupi pangeran yaitu dengan adane Nabi sinten Daud. Wakilalan den dawuhna lagu maring Luqman apa dawuh pertanyaan ayun nasi syarrun. Ayun nasi te dine manusa iku syarrun elek banget. Kala dawuh sapa Luqman alladzi la yubali in ra'ahu nasu musian. Iku alladzi ku wong la yubali kang ora peduli sapa ladzi Inro alamun ningali hu ing lagi sapa anasu manusa ora peduli mereka melihat musian wong sing elek. Orang yang ketika berbuat buruk itu tidak peduli lagi ketika dilihat manusia iku elek-elek wong. Mergo niku ngrusak tatanan. Iku kula terangaken ya, ngono tenan ya. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum asal gak nabi gak rasul itu tetap bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul itu penuh dengan ketegangan. Ya seorang lagi penuh dengan ketegangan. Misalnya contoh gampang ya. Kowe nak kepen resiko iku ya aja wayo. Bojo sitok konaa. Kowe sayem, engko misale tukaran di urusan lombok, urusan belanja kan ringan.
Tapi kan nak bojomu papat itu karena kan seru no. Tapi cara hukum, mbok kowe iso nglakoni mbok ora hukum ora iso. Paham ya? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdal papat. Piye-piye mau cara hukum nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih. Nah, kecuali kenyataane nerlantar wong sitok elek apa menen nerlantarno wong papat. Ayo. Tapi kowe kudu sadar, sesadar saja. Karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo. Nabi Sulaiman itu kabare bro. Saya mungkin tahu tak kok berarti setahun ketemu bisa. Nabi Dawud itu kabare 100. Samplo songo, gue tambah sitok ngono. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Yaitu tadi, perempuan itu lemah. Saya kira nulung lemah itu baik. Kalau nulung satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nulung tok demenan arah dirabi. Solusinya dirabi. Kalau kita nulung tok rodanya mesti efeknya. Demenan kok angel temen ngerang dong. Oh angel temen wis vulgar ya, model ilmu nerugen itu apa vulgar. Satu-satunya cara sebagai demenan. Terapi. Itu cara, tapi rasa lakoni. Mau kowe ra ngarah kuat. Tapi ki cerita. Lah Rasul kabeh iku garwane iku kan. Era Nabi Muhammad dikurangi 9 untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu dodake. Prakteknya kiai Jawa Timur banyak, bojone tetep apa, tapi sing tahu dirabi 20. Kok sing loro iku cadangan, apa? Sing loro kan dipegat-pegat anggar bar anak. Jadi akhirnya rabine mau papat tapi tahu ngerasakno wong. Tapi ora sandekan, kok ora sandekan masalah dalam fikih. Nah, apapun ndak cocok kita, apapun beda kita, tetap kowe kudu ngaku. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijogo, Kalijogo ibene kan silang-silang mergo saka Tingkir mantune iki kok silang kan silang-silang kabeh. Paham ya? Nah itu Rasul, saya ulang lagi itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko, meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani, cara sinten Luqman Hakim gak duwe, nyali ini gak duwe, tapi Nabi Dawud wani. Berarti Rasul be wong saleh dhuwur dia ora tingkatane tetep dhuwur Rasul. Itu tadi karena wani ngambil apa? Resiko. Itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kalau terangno. Paling enggak kowe ra janggal kena apa Rasulullah, para nabi ku berpoligami. Kowe ra iso nglakoni la aja terus janggal kafir kena janggal. Kulo gak ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang itu yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks, karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks, seks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, karena apa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non-muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya, itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, dibiayai, wedi sing asli Melayu, macam-macam lah, sebab itu kan macam-macam. Karena 1 tambah 1 tetap 1, karena lari 1, kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, itu senake ning ndi ono delian barang. Tapi apapun itu kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang 1 itu baik, harusnya 2 itu lebih baik, harusnya 4 lebih baik. Kalau punya 1 saja masalah, berarti 4 lebih. Masalahnya kita hanya ngomong gitu terus. Nah terus hukumnya piye, Gus? Hukumnya ya ngono iku. Pokoknya paham ya? Hukumnya piye? Hukumnya ya
Misalnya kayak kula mulang wong siji ku apik, mulang wong loro luwih apik, mulang sak musala luwih apik. Tapi nek kowe mulang ora bener bodoni wong sitok wae dosa. Kok meneh bodoni wong sak musala. Hukume ya wis ngono. Lah terus piye ya ora piye-piye, pokoke hukume. Nah itu Rasul dengan hikmah itu, Rasul itu di atas hikmah. Ya, Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini, kita tak dudono bodone wong zuhud. Tapi luwih bodoh gue ya, maksudnya iki bodone wong zuhud tetep luwih bodoh gue. Ana wong zuhud juga dhuwit wong kafir. Kayak dhuwit wong kafir 1 juta misalnya. Ojo partai, nak partai kan nyuwak. Kok nang contoh partai tertentu ning Indonesia sing non Muslim ojo contohnya ojo partai itu sebulat bodoh bulat ya. Sing bulat maksudnya. Tak baleni malih. Misalnya Mustafa kan gayane zuhud, jenggoten dilo terus kadang bebot rahum naruh wong, pokoke modele jadab terus kaya wis soleh-soleh. Iku nak dikeki dhuwit non muslim 1 juta iku gak gelem, dipakano anake wedi haram. Disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikene bojone kok dadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ono wong soleh mau manfaatno duit 1 juta. Pilihannya apa? Diobong. Enggak, misalnya kowe ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud. Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben dienggo wong fasik. Wong fasik demenan ra iso mergo ra duwe duit. Gara-gara kowe 1 juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan pokoke wong fasik jebule malah dienggo. Demenan. Kowe rawani mangan jebule dinggo keburu. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al-Azhar. Ada ulama Al-Azhar menerima orang pejabat dolim, sedekah sing sitok nampa sing sitok ora. Jare sing ora nampa ulama kedonyan dikek pejabat fasik nampa. Jare sing nampa Kiai Bento iku dhuwit nek dicekel pejabat fasik kemungkinane digo demenan digo fasik cekel kiai. Saleh. Jadi ilmu bezuhud itu beda, mas. Mulane aku tetep dora aku makome. Mbah kapan-kapan nak dora kowe ora. Lewat jalur tikungan terus ke nyelip. Tapi cara prosedur ilmu itu dora aku. Mbah nak pas tikungan nyelip. Goleng tapi. Tak jamin goleng. Gak sopan. Burine. Burine. Jadi nah di sini ini mulai kayak ngaji be aku bener ngaji ilmu. Tapi kalau jangan aku fasik kan. Tapi ranut sembrono. Nah ini cerita. Ini makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manaqibnya. Kalau saya enggak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Hunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinal maksudnya yang mansub ilaihi, yang memang orisinal ada sanadnya, bukan yang matsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya matsus apa? Matsus itu cara hadis mudallas sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu nopomat mazhab. Tak contohnya begini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal di urip. Rukin Mbak Mustafa, Rukin itu, tapi Rukin gak sufi masalah itu gelemnya mergo butuh duit. Misalnya Mas kowe saiki dikek di Abu Jahal, dikek duit 1 juta. Kang Mustafa, aku lor jenengan kok unik, pakai duit 1 juta nggih. Ampun, dosa. Karena Abu Jahal, Mustafa kayak duit ra gelem. Terus digo tombol Abu Jahal, digo tombol. Coba sekarang Abu Jahal pakai itu untuk tombol, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena andaikan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Nah itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal gak make, ya sudah, supaya gak resiko makan haram. Sekarang kata Abdul Qadir, tapi kalau niru ya, kalau gak kelasnya jangan niru. Kenapa para Rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa juga? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir.
Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli homer, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefwan. Kata Nabi, saya diberi ilmu 5 yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa nggak boleh makan rampasan Fir'aun. Nabi Ibrahim nggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu lama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok, nabi pilihan kok malah nggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah. Taruh saja misalnya tentara, misalnya perang sama Papua yang pengacau keamanan. Bareng untuk celeng, untuk babi. Terus dibalen. Monggo ini gadane jenengan jadi sate meneh. Aduh disita, tapi coba pangan babi. Coba pangan. Kok haram ainiyah napa? Paham ya? Nah, termasuk contohnya itu wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah, ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi aman. Mergo nek bebelakno wong kafir monggo. Berarti nanti memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tidak dikeloni ruhin. Kan terus nglahir cah keriting-keriting mukmin. Manfaat. Paham ya? Paham ya? Lagi jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok kan. Gentinya akad alat ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ono cah wedok 10, aku imame. Iki rambutnya lurus ya sing mek ruhin. Sing gaul celanan sini kowe Mustafa dadi tak silang-silang ben kuwapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi orang kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta pecekeli mboten yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni rugen tetap lahir mukmin. Senajan itu bawa ling-ling tapi tetap mukmin. Kruiten pelayan tetap nang musala bapake merbot musala. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Wong lagi lahir di sebul kafir, di umbah banyu kuning kafir. Cilik dilatih klonang-klonang duduk gereja. Nah, sekarang pilihannya pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa. Kualitas ilmunya bagus mana coba? Bocah Nabi Musa. Tak terang orang paham. Wes tak terang subhanallah. Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halal ghanimah dimanfaatkan sahabat atau zaman Nabi dimanfaatkan Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim kualitas haram halal ambek iki. Ambek halal, mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku bawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan betul langsung. Ya tiga jahat meneh blok-blok paham ya? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Timbang kembali ke gerakan Papua. Ora iso terus Mustafa pepe khusuk. Mboten haram niku haram. Bawa cara Sulam Taufik. Ora ono. Sulam Taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe madzhab. Mau cek muni Nabi Musa. Nabi Muhammad sembrono. Faham tak Mas? Artinya gini ya, orang soleh itu tidak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara dohir nyaman yang soleh, dukung dunia subhat atau emoh. Paham ya? Tapi kayak jo niru, nak soleh nyeniki satu niru Mustafa. Tetap kula lah setuju. Kula misalnya nyuwun sewu ana wong kafir nimbang kula 1 juta. Saya tetap milih nolak.
Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia berzina dipakai. Kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to, Mas? Dia gak ikhlas sampai ilmu ini aku yakin. Sing kusuk-kusuk nang kene karepe ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu cocok ra cocok kudu mbok. Wes saiki jawab kan. Wayo ora wayo apa iki? Apa wayo? Wes paham berarti Den. Tapi bahaya iki kanggo kowe wayo ora wayo. Bahaya wayo jawab ae. Hukume apik wayo enak dipraktekno. Bahaya. Lah itu sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiba. Tapi ya wattaqullah. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil mas. Mulane nggone Quran nek ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir. Terus bojone kafir ku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe pangeran bi fala tarjiuhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna. Ora iso wong mukminah sing wis saiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, gak iso mat aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh. Wa atuhum ma anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebate Nabi. Jadi kalau baleni malih, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Islam aja nuruti rasa. Islam ku nganggo ilmu sih, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lha Luqman niku mau nyun sewu mau wong saleh, tetep ilmune sak ngisore Nabi Daud. Nabi Daud senajan to ya rada aneh. Mana perang yo rabi, perang rabi. Homan gak nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong bijak itu kan ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak mang ngomong hikmah perang ngalahno kebatilan, gak wani lho man. Mulane teman gak wis cukup nderek jenengan mawon. Nah iku saiki gak gelem mung duwe kon anut wong alim. Rasul luwih saleh, luwih ado kosub. Subhat sembrono. Ora oleh ana ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo ruwet pancen. Hukume wis napa? Paham ini perlu kalau sampai no jenengan ngerti. Ya jadi halale mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ono masuk akal piye-piye dunyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit ana sing krana rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari oke itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya. Yang sudah berapa uang yang ojo babinya loh ya. Nah, babi itu kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus fakulu mimma ghanimtum halalan, tapi ya wattaqullah. Karena ini riskan. Paham sih kalau maksud? Paham tenan ora maksud? Menawa kowe nak digarong wong terus pistole karek mbok balekno. Enggak rencanamu. Balekno ndekne mau nganggo barange wong. Nuken gak ngarah. Mbok balekno kan? Mboten lu yang alim berarti. Maksudnya lu sembrono. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Daud, ketika Nabi Daud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu tidak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko. Mereka
melawan kebatilan tentu lebih resiko. Paham ya? Mulane wong kudu ngaji. Jadi kena apa amat itu kok dihalal. Mergo piye-piye iku alat produksi. Tapi amat sing ngene medan perang gitu, nah sembrono terus nyekeli wong kok anggap. Mergo nak dibalekno ning negara kafir berarti engko dikeloni wong kafir ya berarti nambahi populasi wong. Misalnya nyuwun sewu kok saiki wong preman. Terus mereka berpopulasi secara besar-besar. Yo repot nak turuti terus. Tentu itu tidak sampai amat tapi ya tentu itu enggak sampai amat saulah tidak sampai. Tapi misalnya nih ada preman untuk preman wedok. Terus kamu mengesahkan perkawinan. Ono ulama sing darani rasa. Cara aku nak masih mungkin dipisahkan kita setuju yang ulama yang memisahkan. Dengan demikian tidak ada populasi kepremanan. Mergo cara zahir preman lanang preman wedok nak duet itu kan yo bahaya nak populasi ini. Cara kula dadi ulama ditakoki sah nikahnya sama ndak milih sing pokoknya fashu apa? Harus apa? Fashu itu dibatalkan. Kalaupun nikahnya sah kita harus berfatwa kalau bisa dibatalkan karena dalam kitab-kitab fikih disebutkan jika seorang perempuan tahta syaukatil fasik dan fasiknya membahayakan agama itu fusikha bainahuma furriqa bainahuma harus dipisahkan. Ini penting karena kalau nggak kamu pisahkan nanti kamu membiarkan populasi kefasikan. Engko bojone piye dirabiruhin Mustafa. Tapi engko nek iki nanti mafsadah meneh sing bojo pertama mlayu. Ya golekno liyane, paham ya terus solusine di. Tapi apapun itu kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo waladir. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilang. Saiki persenjataannya musuh. Contoh gampang menurut saya ilmunya Nabi itu sekarang yang diikuti tentara seluruh dunia. Di mana-mana misalnya coba kita ya. Kita ini menempati di Jogja, di Jakarta. Banyak kan gedung itu milik Belanda. Karena itu peninggalan Belanda. Banyak senjata kita yang dulu merampas dari Belanda. Terus Mustafa ini sok khusyuk nih. Karena Belanda ini monggo iki dalem jenengan ini sembangun mbah bae. Oh, soleh tapi biyen to. Soleh tapi apa? Enggak. Karena ini milik musuh kita. Dan kalau dipakai mereka ya kemafsadahan. Ya kita sita dan itu akhirnya semua gedung dulu milik Belanda sekarang milik kita. Persenjataan Belanda dulu yang kesita kita ya sekarang milik kita. Karena kalau kita kembalikan berarti membantu mereka menguasai persenjataan lagi bisa mengancam kita. Paham ya? Itu disebut fakulu mimma ghanimtum halalan. Nah soal harta itu dulu dari orang kafir yang transaksinya haram. Lebih haram kalau itu dipakai haram lagi. Makanya dengan dipakai kita ini haramnya berhenti. Lebih haram lagi kalau kembali ke mereka. Sudah haram dipakai kekuatan haram lagi. Maka haram bersilsilah ini jadi haram bermata rantai. Tapi dengan kamu pakai kan keharaman ini berhenti. Paham ya? Nah, itu kena opo kok Nabi Dawud tetap ngetuani Luqman Hakim. Senajan tuh bijak. Bijak sekali Luqman Hakim, tapi kan enggak kelasnya dibanding ilmu Ambiya, dibanding ilmu Rasul itu enggak kelasnya. Nah, kalau suwun sing ngaji kula wis sing khusyuk-khusyuk sing saleh, ojo geman nyanyi ulama. Nah, masalah ilmu gak level. Tapi kan nang Rasul wis saleh nggih monggo wong rasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh, napa GR wae? Kulo nggih nate diprotes, kulo sering diprotesnya. Kulo niku gumun iso jenengan, kulo mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun kowe wong saleh neliti wong. Ora oleh saleh kok neliti wong, nek dikon wong saleh sibuk mbek awake. Mau aku ora roke tahajud ora kok neliti. Karep kula badhe jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Ngerasa kecangkeman. Sembrono. Soale aku tahajud kira roh. Lan iki Gus jompo. Tapi rasa mitosnya nama kamar malah jadi fitnah. Jadi eling-eling kalau suwon sangat gitu. Pokoknya ngaji ini ku nak ilmu manut para nabi. Mulane Rasul ku rata-rata wahyu. Mergo nak cara logika mah nulung wong sitok wae. Saiki nulung wong papat luwe. Tapi nak gak adil. Kafir ge bayangno Rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru. Aku ora mungkin adil ora bakat adil. Jengger kawin yo ora perkara nulung.
perkara apa ya ora. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami dalam konteks Rasul. Setidaknya gue gak janggal, tapi Nabi itu gak. Itu penting, penting sekali daripada kan tulisannya para LSM orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebih. Ya terus gue nulis itu atau ngaji aku atau ngaji ulama terus nuduh Rasul poligami itu mereka hiper kafir kayak orang barat kelakuan kok ngono utek kok elek ngono. Paham mengenai kulon rangno emosi perkara ini kamu harus tahu wis ora iso nglakoni lah tapi kamu tahu logika ilmunya tahu. Paham ya? Paham betul maksud. Dengan demikian terus kowe ora nabi wayah wah apik tenan lho wong sito apik kemudian wong kena dinten tenan. Kena dino tapi meraktekno ojo kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Sak roko kanca-kancaku sing wayah iku ya bar do sampet. Kulo de kanca lemu bareng wayah guru tak takoki. Angger saiki takok ya ora ono diet. Piye carane diet guru? Wayo. Wong e akrab ya kulo. Dhisik lemu, bareng wayah langsung. Padahal bojo keduane wayu. Gara-gara iku dhisik iku ya apik bedene. Bareng dekne wayo mulai berontak. Bisa sopan jenenge orang dirabi. Berontak termasuk berontak iku pas anake cilik, wayahe nyusui. Nek wis mutung gak gelem nyusui. Bingung. Nyentak iku bojo anyar ra disentak ra gelem nyusui. Anake disusui sapi mosok nasabe mbek sapi. Bingung skuru. Nanti saiki ku. Enggak ada nganti saiki guyon takoki diet iku ya. Wayo terus. Diet kok. Ya tapi wae kula suwun ngaji nggih pokoke kena apa mulane sinten di antara yang didhawakan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani teng kitab Al-Burjan niku. Kenapa ghanimah itu halal? Padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram. Karena ini penyitaan barang haram yang supaya enggak dipakai haram lagi. Anak ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadan kula niki haram jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kaya narkoba kudu dihancur ora oleh dinggo. Dadi kaya celeng, asu terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nek kaya senjata mbok hancurno kan tabdzir harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ana penyitaan ya kudu ana napa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau tidak dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Anis kurli wali walid. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anis kurli wali walid. Anis dene kelakuan ewa kulna lan sing ngucap kita. Ingsun maksud Allah lahu marang Luqman anis kurlillah. Boyo syukur sira lillahi maring Allah. Alam yang atas perkara atau kang paring sapa wa kang sira minal hikmati saking hikmah. Jadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga dhewe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali itu dadi wali besar wiridane ngeten tak warai tak ijazah wiridane Sayyidina Ali. Ada 3 kalimat yang kata para ulama. 3 kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Jadi Sayyidina Ali nak dalu wiridane ngeten. Ya ini ada 3 kalimat yang dengan kalimat itu hikmah ini enggak akan terkalahkan oleh hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak Nabi tentu enggak bandingkan dengan Rasulullah SAW karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi Syiah. Nah, Sayyidina Ali itu di pemikiran yang enggak tertandingi oleh siapapun. Sawangane malah nganti ngalahno. Nabi sembrono ya ora ono. Syiah yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap enggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antakuna li rabban. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi ya Allah, cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan Engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan antakuna li rabban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan Engkau. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan.
Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali dan wakafani fakhron an aku nalaka abdan, an aku nalaka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur tuh ya, kafani izan antaku nali robban wakafani fakhron an aku nalaka nopo abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketiga menyangkut zuwiyat lanat dunia. Misalnya begini. Rungono ya Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarep. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ora roh selamatnya itu enak, luwih nyaman kan karena kita tidak tahu maka tidak jadi kebutuhan. Sekarang gini, kalau kamu punya harta untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya. Jadi mengelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kowe kadung ra duwe kan ora perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kowe ora ngarah dihisab, gak arah takono pengiran. Piye tak kai alpat kok mbok sok nyombongi kamu laku kan ndak ada gitu ora duwe alpat. Piye tak dik sak miliar kok ora zakat? Kan kowe gak duwe duit. Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunia, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin Mbak Mustafa, kan gak tahu tersiksa gak mangan setik, kan gak tahu roh nak ning dunia kono warung jenenge setik. Nah kayak kula nanti saya kira mangan setik, tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan steak. Nah kula yo berjuang, kadang kepengen waktune ra pas. Mau bar magrib belok man, kok wae ngaji ya ora situ. Nak Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Nggak perlu manuver sana sini. Wong kowe ra ketua. Kangelan di ketua DPR. Kangelan mereka. Kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan. Wes melaku. Status itu sudah jalan. Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah ditanya. Apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia diprotes. Terus nak wong fakir carane syukur piye? Terus beliau cerita. Semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak ndi wong sing ditakoki pangeran mbek ora enak sing mboten. Ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, "Lah kula mun kadung duwe, syukure piye?" Enak ndi wong tok nikmat mbek ora enak entuk. Ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa podo-podo syukur. Lai balillah fa'bud wakum minasyakirin. Penting nek wani nyembah pangeran kudu wani syukur. Ya syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaane Allah merengut sawangane kok gak rido mek kersane pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isen banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, kaya ora rido mek kersane. Jadi kalau nggih berkali-kali lah, misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi anggere eling. Kita kok gak rido mek kersane pangeran. Jadi malu sekali. Impun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahran min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan itu nasi guyu banter-banter. Kesangking yakini jembare rahmate. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa?
Tapi ya ono kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih, jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama. Ke Sayyidina Ali tentang toreko di murid jenis Hasan Basri. Hasan Basri di murid Habib Al-Ajmi terus nanti Ma'ruf Al-Qurfi terus sampai kita sampai Abdul Hasan Asyadili di murid Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad sing aran Syekhul Ibad terus. Kulo niku apal ya terus terakhir misalnya kita menangi sing arannya Anatul Thalibin Said Abi Bakar Sato. Yang mbak punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan gedeng Ansor. Iku sanate ya padha to Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono gitu. Sing ngaji ya sanate Mbah Hasyim, sing organisasi ke sanate dugi napa. Ya ngakoni ini mbok, nak sanate padha, ngakoni ini penting kalau terang ya. Jadi wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abdul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridé tuku daging. Misale Rukin tak kei dhuwit 100.000, Rukin tukokno daging sak kilo. Rukin teko muni ngene. Gus ora cukup, regane daging sak kilo iku 120.000. Jare Abdul Qasim Al Junaidi, ya wis nek ngono kan gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku. Ngger gak sida tuku ora dadi murah. Jadi wong sufi dhisik ku cara ngadhepi ku gampang. Ya, jadi Abdul Qasim Al Junaidi nanti ngengken muridnya itu tuku daging. Muridnya balik atone jenengan boten cekap. Siape arkhisuli yen ngono ge murah. Mun iki men boten cekap kok kan murah malih. Lah ya ora sida tuku kan murah. Mane ya ngono. Ya pokoke ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya ku cek gampang. Kayak Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan. Wangsul takok Sayyidah Aisyah. Sah bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku ndi aku kepengin mangan. Sayang ya Rasulullah bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang. Jawab Nabi, "Ndak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih." Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? Wa hal laka mimmalika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan yang tidak penting. Itu hilang jadi WC. Yang masih adalah sing tak sedekah nang fakir miskin, tak sedekah nang santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000 ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak makan yang enggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadi. Berarti kena di 1 juta kalau sedekah 200.000 ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang qoita yang abadi. Disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV, mungkin waktu yang hilang, tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semula Mustafa gunani apa ndak. Ini waktu yang abadi. Nah contoh ya orang mesti so minter nombong itu kan takdir. Kan ngaji wajib pinter, penting ikhlas gua akan bersuarga. Boleh pintu sing guri-guri lah kan semuanya. Serap penting liwat ngarep, malah rasopan itu jalannya para nabi liwat. Soal dari ilegal liwat gures ilegal lah, yang penting mlebu. Timbang kok ngarep rasopan itu. Paham gitu. Jadi carane syukur ngoten iki napa. Cara pandang ngoten iki. Saiki dadi dunya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab enteng di. Enteng ra dihisab, berarti fakir ya semelak jalur iku. Tapi di dunia ya syukur, jika ini nikmat biar jika ini nikmat apa ini nikmat, ini sangat baik. Akhirnya si tiga ini nikmat ya ono masalah hisab, sing tiga fakir ono masalah rai sopo-opo ya wes iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya ngono ae kok dijero-jero.
Anis kurli wa may yaskur fa inna ma yaskuru li nafsi. Wa man tesapane wong yaskur iku syukur sapa man fa inna ma yaskuru angstene nyukuri sapa man di nafsi manfaat kedhi awak dhewe man piyambak. Wong syukur iku berarti manfaat kanggo awake piyambak. Li anna sawaba syukrihi krana satemene ganjarane syukure wong laku kedhi wong dhewe. Wa man tesapane wong kafir wong ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa hum satemene wa ghaniyun kudat sing ora buta. Semuge manane ra buta an khalqi saking makhluk Allah. Hamidun tur zat sing dipuji, mahmudun tegese den puji fisun ing dalam tindak lampah Allah. Mulane kula suwun nggih kata kafir sing teng kene nabi, teng kene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab saniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang saya ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir. Melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknanya mungkiri nikmat. Dewatan kafir keluar dari nopo Islam. Niku mun ijma' ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ini rumono. La iznizani khina isni wa huwa mu'min wa la isriku sarik khina isrik wa huwa mu'min. Orang wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Tidak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiro, pelaku dosa nopo besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmati Allah, bukan keluar dari nopo Islam. Jadi ini jelas niku mun ijma' ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknanya ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Aniskurli wali walidayya itu satu ayat wa may yaskur fa inna ma yaskuru li nafsi. Wa man kafara. Saniki kafir teng mriki keluar dari Islam kok kafar nikmat. Kafaron nikmat. Lari Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, mboten mungkin kan karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liya bluwani aaskuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk uji saya aaskuru, bisa saja saya syukur, am akfur atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Orang kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal biasa buku pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidanakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji ini ora tahu tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tahu dosa gede kafir, pegawai bank rentenir ngaji rata cangkeman. Terus boyo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidanakum walain. Jadi namanya yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi. Nak ora syukur, ora kok kowe nak syukur tak tambahi. Nak kowe ora Islam. Yo kacung bara syukur kok langsung menculot. Islam iku ngajine kiai ne sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji be ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit ana tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit wis bahaya. Nek dhuwit ra apa-apa iki bangsa seneng wis bahaya. Kowe sing kadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati Rasul iku ya qaumit tabi'ul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u man la yasalukum ajra. Dadi ciri utama Rasul iku ora pati seneng dhuwit. Ulama itu warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantese urip ya butuh duit tapi lucu-lucunan wae aja diman.
Nah, kowe kan iman tenan, ora di dhuwit kukar kukur terus ra iso turu. Dunya entek jar runtuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Ini ayat niki wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa man kafara. Terus Nabi Sulaiman apa liyabluwani aaskuru amakfur. Ini yang terkenal gini napa la in syakartum lazidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mana kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darah. Tidak seperti itu mazhab ahli sunnah. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kok tidak Quran terus darani Muhammad pembohong itu tenan keluar dari nopo. Nanti mau bodoh niku identitas wis biasa wae. Bodoh ini kan terlatih mulai cilik. Cilik wae kon sekolah sih bebol lorong mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh. Wis terlatih tenan. Ya kurang anti kafir ya mau. Ya mau bodoh ini. Dosa ya mpun sepuro pangeran ya ora sida. Wa man tisapane wong kafir ku ngafiri sapa man. Ngafiri anikmata ing nikmat. Tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa innahu hamwa satamna Allah ghaniyun dat sing semugi ana khalqi sange makhluk Allah hamidun dat sing terpuji. Mahmudun tegese ingkang den puji fi sunnihi dan tindak lampahe Allah. Waskuran ilinga sira Muhammad ifqala nalikane dawuh sapa Luqman ibnihi maring anake Luqman wa halite Luqman ya itu iku nasihati sapa Luqman ku ing ibnahu dawuh ngene ya bunaya la tusyrik billah ya bunaya ho anak ingsun tashiru isfaken utawa afat bunaya tashir sing krana welas maksudnya ngene anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunaya anak cilik mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik mulane kok kowe brengosen lae rene tuwa-tuwa diundang kok cara wong tuwa kowe lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye. Bagi wong tuwa iku caci cilik. Mulane tashiru isfakin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwa iku aneh. Kula nu gak saiki tuwa wis kiai. Wong risuk nu dereng tengene ibu takono bahak ning ndi wis sarapan tau urung ngedos tuwa. Ada nganti isin kula. Karane wis koyono caci cilik tenan. Jadi wong tuwa nggih ngoten. Ya setahu kula jeneng wis ngoten. Mbok nak kowe anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan dibeli ibu bukan sarapan. La tusyrik billah. Malah mergo sebagian harus sekos gak digoleki. La tusyrik aja syirik sira billahi ing Allah. Inasirkan sak temene syirik billahi lan Allah la zulmun iktine zalim atimun kang gedhe. Kok. Lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lha iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum nopo. Mulane kritiknya saya Romdon Al-Budi kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat. Kula riyen nate mucal Mahatali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane saya Romdon Al-Budi. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom di Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik, padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat ditanya sudah sembuh sudah, dan mereka menjawab syafani tabib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya kenapa kamu sembuh, alhamdulillah dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya, obat kemarin cocok dan kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nah obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih, kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Warak bar mangan. Gak mangan nih, gak Gus. Kenapa Gus warak? Lah kok warak bar mangan, kafir. Mergo ngisnatno warak ning makanan.
Kenapa kan ngantuk? Lah ora turu kafir. Nah, makanya kata saya Romdan Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat. Ya semuanya itu nuruti. Tapi neng ati ini tetap yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelah. Ya kan mesti wae kan. Misalnya wong tak takoki, kenapa kan ngaji ngantuk? Wah mboten tilem. Kenapa bingung gak tidur? Lah wingi loro. Saiki semari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae. Mereka semuanya mengisnadkan fi'lu kepada selain Allah. Sesuai ini. Kenapa? Kan nabi ini kritik kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul ke kafir. Mereka ngisnadna fi'lu selain dan aku yang kepengen ahli tauhid tenan. Kenapa kritik? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora duit? Kersane Allah. Kenapa ngisi iki pos-pos sembrono. Jadi makanya ini masalah. Mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ono kata-kata al-adat muhakkam. Adat itu boleh jadi. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan, ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kau ngewangi agama tenanan? Aku butuh ngewangi Allah tenanan. Itu berarti nara tak wangi repot deh. Sembrono. Ya lah. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kayak nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nek Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Ya ora ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya ya nulungi Allah. Mas Rukin yo tahu ngomong ngono. Aku tak pikir bagus banget. Sing dibutuh dipikir kuwe lah kok mikir aku. Tapi bukti seneng sama kan ya mikir. Meskipun ya ora manfaati tapi kan gue kan ya keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa ya tahu. Aku seneng dunia semoga itu harus bagus basiat. Sawangane kan butuh. Dok dong aku luwih mati di bang. Tapi kan gue nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nah istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi niku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ora tak bela Allah. Repotan yo ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, mok saking seneng. Iku disebut walladzina amanu asyaddu hubban. Ora ono Islam takok, iki gak nulungi Allah. Allah ora butuh pertolongan. Iki gak sujud. Allah ora butuh sujud Siti Jenar. Bocah kok sembrono. Mulane omongan iku ya ora usah di ngaji, mulane wong ngaji ben roh duduk. Makanya kata saya teman-teman itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu. Kalau lama mereka ya damai, ya joget-joget-jogetan biasa. Itu kan kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau lamanya ya udah baik. Ya sama. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena ngomong sing salah tafsir kayak rugen-rugen terus jadi ilmu itu ruwet napa? Tapi ya PR ruwet ben go rame-rame nang donya, manjen donya. Gone napa? Ruwet darul bala, yen donya napa? Darul bala. Manjen donya doke napa? Tapi saya pastikan iki kula warai iki dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibedono napa? Adat. Lan disebut ulama kemudian dawuh al-adab muhakkam. Angger adat iki wis dadi adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat dolong gar misale bar kenapa wareg ya muni bar mangan. Kenapa kok seger ya bar ngombe. Berarti ki ngestata wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ono. Ya omong ae napa? Omong wae. Lah nek mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, tak dengar selamat. Nah orang, orang. Terus buat mafhum, cara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya, ya kafir. Kue muni Assalamualaikum ya Nabi, ya saking senengem Rasulullah
salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya. Ya ora ono goblok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni. Assalamualaikum ya. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni dik kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis. Ayu. Mulane bener pacarmu wis roh. Udah di wong omong itu bukti mahabal ini omong itu selalu gunane. Omong pasti kan selalu gunane. Omong itu ya gimana gunane omong gak waduk bening jeding. Rukin tak tak bening tiga. Badai atus sebenarnya. Taman moro jeding ya sama dengan ya cuma patah sih ditakoi. Siapa? Masa moro jeding apa ngobong jeding kan ya lucu. Masa jeding apa di kan ya lucu. Ya biasa wae omong ya semuanya. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu 'alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalamu ora ono gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamu wis ora ono gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ono wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh ngomong ngono. Kok kurang pegawean. Padahal wong liya kowe ayu. Ngono kok ora apa? Lha misale meniti ben pengising. Masuk liya sing ngising ya. Mesti aku takok iku bukti seneng. Mulane tak perhatekno. Sing aku ngising ya ora roben tok. Lha kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang kowe kok melok-melok wae. Dadi iku mulane cara ilmu mantek ya oleh balik deh innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu 'alal fuadi dalil. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Lane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela. Oh ya ngono tok ora kok nek tak bela Allah. Wah, ya kafir kowe lho. Yes pokoke agar seneng mesti ono ekspresi. Yes ngono tok ora kok terus-terus tok paham. Lane kita sujud. Sujud be pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujudi ya ora ono. Bukti kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat be Allah nak donga iku tangane mengeneng adamu. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur men nak donga. Ya nak contone donga kan sujud. Terus kemudian Allah ning isor. Ya ora ono ngono-ngonoan. Pokoke kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin nak Allah fi makanin uluwiyin di tempat yang terhormat kita donga mengadakan tangan kelah ya semono. Wes di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mah pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ana sing di misalnya kayak madhep ngulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Saiki berarti kayak sujud ning Ka'bah kafir. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantese ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk ke kiblat tunduk tapi Allah mergo sing ngutus iku. Ngono kok ora ora. Kabeh agar salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane mulang takok apa ning ndi. Ya mergo pantese ketemu kanca ku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Wong karwan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi sesuk sing takoki mangkel ya. Mengarep. Lah kok ndi kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijak ngono mangkel to ora, mangkel karena omongan sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok ya pening ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon di bar nyate, iku sing takok seneng. Senajan ono jawaban sing mesti luwih bener. Pening ndi mengarep. Kon di kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mengane ora ditom. Senajan to. Bener banget berarti mau bener. Mane wong kon wiridan sesuai kadar mahab.
Ada Rabi'ah Adawiyah itu masyhur. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau. Mergo dene saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeran kok tok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang? Saking senenge. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus, menguasai miliknya sendiri. Nah itu ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang? Nah apa turu gak iso turu kawan. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe untuk ngono pernah ora percaya. Ngomong ae utang make. Tapi naro biadawi wis sangar tenan itu. Wali tenan. Masyhur dene mangger dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim alime tabiin. Entek ilmune dene. Ambek sinten? Rafi Adawi. Ana jare Fathul Mu'in niku, Rafi Adawi sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat. Jare Mu'in. Kowe nak ndaran ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil Rafi Adawi sering jagongan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri. Sing wedok kaya Rafi Adawi wis tak halalno. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuatir perilaku wong sufi diti. Kan masyhur debat Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawi itu nate beto segelas air dan sak obor. Mbek obor minta kok. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, akan kupadamkan apa? Neraka. Nak ndonga, ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka. Neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, dia biasa warga itu makhluk, jenengan ku khalik kok tak terima tak ada no makhluk kan isin. Lain kulo nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kulo balen malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelan sembrono ta utek elek. Kowe nyembah Allah demi swarga artine ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono. Oh, berarti mau sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga ini jatah kula apa? Kula ora swarga. Ya omongan ini ku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan demi swarga iku bukti mahabbah. Kowe kan iman wis dikandani kiaimu nak nyembah pangeran demi swarga terus gak paham wis ngomong muni ngono. Ya oleh wae pancen ra paham. Paham sing penting omongan bukti mahabbah, gak penting omongan bener ta salah, sing penting mergo nak omongan iku bener ya koyo mau kita takoki wong kok guri bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Morodi mengarep bener ta salah? Tapi mangkel Allah. Ngono iku. Lah nek nak seneng bojomu kan jare ayu. Tapi barang gedhe bocah WC ngalor ngidul. Jan wong yo go tai ngalor. Nah, mulane nak seneng jare kaya permaisuri, tapi nak lagi gedeng. Upilen nggawa WC ngalor. Iku omongan bener, tapi mangkel to. Gak omongan iku bener ta salah? Mangkel to. Kok diarani kritik tapi gak mangkel lho. Keseringan apa kan. Tapi kan omongan bener. Mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng kitab Tata Sawuf satu khatus sufia, satu khat itu omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur ing kitab-kitab. Kan wonten niku masyhur. Niku darah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ramandi. Padahal Nabi Musa kekasih pengira. Takok. Ya Allah, kenapa istisqa saya tidak mandi? Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul. Gampang tuh Gusti, tunjukkan itu siapa nanti saya usir.
Jare pangeran, aku ngaramno adu-adu. Nek aku ngomong sing iku sapa ra aku adu-adu. Kira dhewe. Sah aku iku ngaramno adu-adu. Nek nyebut wong iku sapa ra berarti aku adu-adu. Ora tak dudono kowe. Nah berarti gak mati terus, ora mati wong tetep ana sing. Tapi solusine ngene wae. Kowe metuki kawulaku jenenge barah. Petuki iku kekasih. Innahu adhakani al-yauma salasa marra. Dene iku guyokno aku sedina minimal ping. Dadi bareh iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Bareng Nabi Musa mulai ketemu ana cah ireng elek. Ireng jenenge bar. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta bareh binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal nggak tahu kenalan kan, atau SMS-an ya tahu kenalan. Tapi ini binuril dua, yang satu binuril wilayah. Terus dari Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kowe kon njaluk udan. Dari pangeran arah kowe ra mandi. Dungane cek elek tenan cara syariat. Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan wis ra nurut jenengan nganti ra ono udan. Apa stok udane jenengan rahmate entek nganti ngirit ra ono udan. Itu elek banget. Kuwi wis aku apal wae maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan entek nganti jenengan irit ra ono udan. Dadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tungane elek. Abek Nabi Musa apa napa? Dicontoh. Perkara niku melanggar fikih cara napa. Melanggar fatwa MUI lah cara napa. Ketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa pejotos ngono, Allah jawab. Oh jasa, idene guyono aku sedina aku salah sana. Dadi dene nak ngumpat iku. Lah soal mereka maksiatnya mereka itu udah madharati jenengan. Mereka maksiat semua ora ada akibat jenengan. Ora ada akibat jenengan pikir. Ben wis maksiate ora madharati jenengan. Karo dene jenengan sugih udan ra bakal tekno. Udan. Iku niki wae ora ana mukadimah, ora ana istighosah, ora ono kabeh. Wong kekasih pangeran menangan, kowe sowan sik ra mesti. Nah, tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis satu hati sufia. Yaitu kayak Robi Adawiyah nama satu hati. Wong sufi sing wis usul ning Allah, terus dia ngomong enggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi mahabbah. Ya mau kayak Robi Adawiyah, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan wal mahabbah atas bagi syirkah karena cinta itu tiba-tiba waduh tak senengi ngono kok jebule wae wong. Pengiran wong akeh sih ra oleh sembrono. Tapi dia juga kepengen cintane pada Allah direbut wong. Jadi cara Robi Adawiyah kok cek urip menangi ana wong sing seneng apa kaya dekne ora trimo. Ojo, iki wae kuthok. Nah, kowe tenang ae pengiran seneng wong akeh tenang. Asar rapati sen. Ora pengiran dipek wong wis tenang. Mesti nek ana wong istighosah kan kowe terus nangis. Itu milik saya, kenapa mereka minta? Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora spek-pekan nduk sembrono. Makanya cinta ning pangeran bahaya iki perlu di mestine walladzina amanu asyaddu hubbal. Mulane kula suwun ya gampang ngafir roti yang pun panjenengan andel kula ya. Tidak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknanya ngafiri iman tapi ngafiri apa? Nikmat. Jadi ayatnya wa may yashkur fa innama yashkuru apa? Li nafsi wa man kafar. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas misalnya teng mriki wa idz qala luqman saterusé la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul innas syirka la zulmun. La tusyrik sira billahi lan wa innas syirka satune syirik la zulmun yaktine zalim atimun kang gedhe. Faraja mongko gelem balik sapa faraja ilaihi wa aslam. Wo istilah kok faraja. Faraja mongko balik sapa ibnuhu ilaihi maring abihi. Maksudnya ilaihi maring abihi ila dini abihi utawa ilaihi maring Allah berarti gelem Islam niku sami. Wa aslama lan gelem Islam sapa ibnu wa alam wasallam. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi
wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati.